Bela dak tai ha, kelok kan ke alam sa. La kalili sukan oke jo, jo. Ni rong isi ariso ejang atum chepangrum pen. Dak Hajar Rongpi arong, rong asar asalong kachetong lake. Ahok lo pini abang ke labangso Jambili Athon kekrong mane kepang-e nangkok alam abang ke. Guys, don atum non abang ke nelitum Hajar Rongpi arong riso ejang atum apen pini abang ke ladak riso ejang pen lek kekrong, lek kekrong alam abang lapu-ik henlo, alam abang ke hedi la Jambili Athon nelitum rong asar atum pen cherap chetudun si hadak ra non Taralangso festival along pale dun nangji ta. Lasi non abang ke nelitum pini abang ke dak abang ke riso ejang chingrumpet pen pini lek hai hai hui lapen ke lahai lek paikom pini le lason amen do-o lahai krongponsi alir alon pidunlo pang-e bomlo non. Lasi pini pen kachesik abang ke nelitum ladak Taralangso Karbi Youth Festival along kepale dun nangji pusi birta long pusi nelitum dun-ik nangji pu alam lo he. La nelitum Hajar Rong pen nelitum abang non chesik chedang-etlo mate klempon bomlo, lasi non riso ejang atum sa chodang lapen hapu lek krong bom lapen lapunat lason ason decoration bonai pon bomlo, lasi kadokave a-Karbi Anglong arat do-an pusitame lapen isi pachini birta keme lapu-ik henlo. Kadokave Karbi Anglong arat neli subscriber do-an aphan pusitame neli mat sitame dak pale dunji penang kan ke kecheng kejut kedo-an kopisi keklang ma akimi kopisi hadak kasuli ma details neli nanglitum aphan paklang pon lapji lapen paklang ponpo. Lasi non abang ke tangte nelitum ladak la sajuni pulo, lasi kadokave sitame nanglangdunnon, lasi details tangte nangpaklang pon. Tang bomlo guys, tang bomlo yo, tang bomlo. Tang bomlo. Sa tang bomlo lake salo. Bahai sajun bomlo. Tiko. Hapunat Jambili bonai bomlo. Lapen punat chengthip charli bomlo. Ladak chengthip charli bomlo yo pu alanglitum. Klengdun klengsapo atum lapen punat krong bomlo. Lapen punat lahai bonai bomlo la klengdun abang. Lapen hapu riso ejang atum abang la non lek pine krong pon bomlo. Lahai ke. Lasi non details nelitum target elang non si bonai pon bomlang. Ingdeng hini an si tang pon chot, tang pon chot lang jo. Der-o hilang non si klem pon bomlang. Kabonai arni kopin komantu arni si kabonai ma ke nangtum aphan paklang pon. Lake Hajar Rongpi arong pu ketok lo, Assamese akhol pet. Lapen lapunat abang ke tarik lo jo. Lake tarik lo labangso avo nelitum thek un-e lang phisar phusar adin pen birang mati di, lasi non abang ke nelitum puthot ove kimi atum si kangthur pon thuji pusi nelitum matha pon pen nang-ulai pen pini arni an ke nelitum pang-e pangdon ponlo. Lasi kedo-an ke non nelitum klem pon bomji lapen dam pon bomji. Taralangso Karbi Youth Festival ningkan 2024 apharman nelitum mesen pen pachun ponpo pusi rat aphan choningri pon mate tha. Pini abang ke riso ejang atum pen an churap pui, churap pui po isan. Johan ke lahai anlo. Pu atum abang non punu atum bomlo. Soho puta kam klem. Adung. Adung mesti langme ra tiko ke. Sopun ke adung mesti jumi san langme me tiko yo. Nana mo ke YFC. Kenap son thon nam nangpo te. Thengrai. Hello guys, welcome to non abangke riso eja atum jo. Angdi si non ingni laplo, non abangke mari thikpo mate choran kechopo pulo. La Jambili Athong labangso kekrong kachepaduk abangphu bangphi atum do-an non pini ladak nelitum Hajar Rongpi arong along. Non abangke riso ejang angdi si pen ingni petpo lapen ke mari thi-ik rapetpo. Lasi adunthu rong aokorjang barim aphan kachoro kangtung lalo, alangli ladak pini nelitum Hajar Rongpi arong along jasemet pet pini choran e-om kecholong abangke alangli ahin pensi labangso han lapen ke pine pine lahai hedi ok pen danglo angton do-an nelitum aphan nangpachopon apot, lasi kurvangthu la-an si angko puthot kevangthu aningkan la-an si ilitum aphan nangkepipon thu thekji aphan hirjume hangpilonang Arnam along, lasi kadokave a-Karbi do-an pusitame nangtum nanglangdunver, akorte ingjir do-an pusitame lapen neli subscriber do-an pusitame nanglitum chinidun, neli nangpaklangpo. Non ke jo daksi jo. Ingni atpo. Lapu arni henlo ladak nangrap abangke, lapu arni lo ladak arong pen ke akleng si lo, ike lapen ke danglom dolo jo, korjang dolaplo guys jo, lapu risomar la ta lo. Dak dolaplo, lapu ta do, lapu ta do-etlo jo, lapu ta jo. Pini Hajar Rongpi arong, rong asar achitalong kachetong lake. Klengdun akehai do-an, klengsarpo akehai do-an, lapen nimarli akehai do-an atum. Mane klengsarpi akehai do-an atum. Ahokpetlo, nangtum kemang pu kam tu thongkep tame, kepadu kepalak along abangke lalo. Ye kevangji ningkan 2024, la ningkan 30 Silver Jubilee pu ajoine isi isi a-constituency along rong kep pen pu ta rong barim pu Hajar Rong arong pen ta amen nungkok ajoine si chepangrum pen ilitum klengdun ahin, klengsarpi ahin, klengsarpo mar ahin pen si la kasonse kabonda pu cheng taho, Jambili Athon taho pu pen danglok kaprek kaprek kepang-e kepalak nangtum klemlo. Neta nangthekdun longlo, lapot labangke Karbi hamphang atum sita labangke kroisar lapen atiri lapen atirim lo. Ke upi ka kecho yun longpo. Oh, non. Kurvangthu nangpajir-iklo. Kardom. Chorolo, chorolo. Rong asar kehai. Lalo jo kadokave ta dak singni petlo don atum. Jo. Pupu arvi ari ta do-etlo dak riso-mo ejang dopik lang jasemet pet rong barim sita ladak. Pini arni an ke, pini ladak kachetong an bang 35 bak doji lalo. Lasi non abangke. Tangte klengdun akehai, nangliphan pini neli question ke lalo. Nanglitum ladak la Jambili pini la lek kekrong aputhak nanglitum lamthe si hini bang neli vlog along nangthandunji ma lasi nangliphan. Ahoklo pini abangke labangso Jambili Athon kekrong mane kepang-e nangkok alam abangke ilitum Rong Aje ta festival Golden Jubilee pu-an angdeng abangsi itum ta kachesik ke aningkanvang ke ave, penang abangke Golden Jubilee pu penang kechengsi lo nelitum ta lason nepondunji pu abangke. Kalanglo, kalanglo. Lasi alam abangke netum ta la-an kechini-o ta kali. Lapu Kangbura along laso alam pondun nangji pu alam si nangthansi netum ta pang-elo. Alon pen alon pidunlo. La riso ejang chingrumsi. Kalanglo. La-an si neli lam ke ajutlo. Chorolo, chorolo. Klengdun kehai lalo. La alam abang like la-an ik vetlo, lasi details check menju don ke non daksi thekponlong lo jo kadokave aphan sitame. Lapu abangke basapi lo, lapu abangke rong asar lo, lapu abang klengdun lo, lapen lapu klengdun klengsarpo dak do-etlo, lapen riso ejang okorjang hapu arni atum dak dolaplo. Hello guys, alam abang nelitum kachesik kachedang abang pini tang-etlo. Alam abangke jasemet nelitum kepaledunji la ZKYF mate nelitum la ingdeng phokep kechok Golden Jubilee pulo. Lasi labangso arni aphansi nelitum kachesikdun pini abangke. Lasi non dak abangke choran chorap phrui pulo lalo riso ejang atum pen. Lasi jasemet pet alam abangke lalo penang ke 2024. 2024 aningkan nelitum Diphu Taralangso hadak aklam along nelitum chepatedunji pu alam abangke kali, seta jasemet pet central government pen la ilitum jasemet pet alo nangpale labangso ateng pensi nelitum aphan nangchophapon, lasi thengpi mate jambili athong labangso kepon nangji pu alam nangpale pensi nelitum riso ejang lapen ladak kebi kethi ta do lapen ke sarpi sarpo kadokave pusitame nelitum chingrumsi ladak pini mir alek mate la lek mukhai di lahai krongponlo, lahai amatsi nelitum chesikponlo lalo. Lasi kadokave pusitame tangte nanglangdun bomnon, details nangpaklangdun bompo don atum.